Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana subulas salam wa bihadza na'rifan nura wal zulam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, huwa dzul jalali wal ikram. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sahibul misbahi wal zulam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha adh-dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Fa ya ayuhan nas, usi nafsi wa iyyakum kama qala Allah ta'ala, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sidang jamaah Jum'ah rahimakumullah, marilah kita sama-sama memperbaharui daripada kualitas iman takwa kita kepada Allah. Ketahuilah, fa inna khairaz zadit taqwa, sesungguhnya perbekalan yang diterima oleh Allah ialah perbekalan takwa kita di dunia ini. Allah mengatakan di dalam ayatnya, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Apa-apa yang keluar daripada mulut seorang hamba itu, pasti dan yakinlah Allah titipkan malaikat untuk mencatat apa yang kita ucapkan. Maka dalam satu hadis akhrajahu Tirmidzi, hal yakubbun nasa fin nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Kata Allah melalui daripada hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai para sahabat, tahukah kalian apa yang menyebabkan manusia ini banyak masuk ke dalam api nerakanya Allah? Maka para sahabat bertanya, apa ya Rasul? Mereka dimasukkan oleh Allah ke dalam api neraka, bukan mereka malas ibadah kepada Allah, bukan mereka tidak taat kepada Allah, tetapi mereka dimasukkan oleh Allah ke dalam api nerakanya, hasaidu alsinatihim, sebab mulut mereka. Hadirin sidang jamaah Jum'ah rahimakumullah, mulut ini ialah satu anggota tubuh daging yang tak bertulang, tetapi banyak menyebabkan orang sakit hati. Sebab itu Allah masukkan orang-orang yang suka menyakiti hati orang. Apakah Allah kasih di dunia ini kita jabatan? Jabatan apapun namanya, kalau kita semena-mena dengan jabatan yang Allah titipkan ini,
maka berlakulah apa yang dikatakan hadis Nabi. Jabatan itu memasukkan engkau ke dalam api neraka. Sebab apa? Engkau zalim terhadap melalui lisanmu kepada anak buahmu. Apakah kita sadar? Apakah kita menyadari berapa banyak ucapan kita yang keluar, namun yang keluar itu membuat orang sakit hati dengan ucapan kita? Kita tidak sadar karena kita memiliki kepemimpinan, kitalah puncak kepemimpinan itu. Dengan semena-mena itu juga nanti Allah akan masukkan kita ke dalam satu lembah daripada lembah api neraka. Suatu hari, sebagai iktibar untuk kita pada Jumat yang mulia ini, dan inilah sebagai penutup khatib kita yang singkat. Suatu hari baginda Nabi SAW berkumpul bersama para sahabat. Yang beliau sampaikan kepada sahabat ialah pertama tentang at-tauhid kepada Allah. Setelah beliau menyampaikan tentang tauhid, beliau menyampaikan tentang syariat, aturan daripada perilaku kita di dalam syariat. Setelah selesai Nabi menyampaikan kepada sahabat tentang syariat Islam, maka Nabi mengakhirkan daripada ucapannya tentang akhlak. Kenapa Nabi mengakhirkan? Bahwa akhlak ini ialah tuntunan yang harus kita miliki. Berapa banyak sekarang ini orang yang bergelar, berjajar dengan titel-titel ilmiahnya, tapi sungguh disayangkan budi pekerti ucapannya jauh kita ingin abadikan di dalam kehidupan kita. Berapa banyak orang yang hebat, tetapi mulutnya tidak melambangkan dia hebat. Maka satu ketika itu, wahai para sahabatku, maukah kalian aku tunjukkan penghuni syurga yang Allah titipkan kepadaku dan ada sama kalian? Ketika itu Nabi mengucapkan salam kepada ahli syurga. Assalamualaikum ya ahlal jannah. Dia menjawab, waalaikumsalam ya Rasul. Maka semua sahabat melihat tanpa terkecuali min kibari ashabin Nabi, sahabat-sahabat yang paling tinggi derajatnya, Sayyiduna Abu Bakrin, Sayyiduna Umar bin Khattab, Sayyiduna Umar bin Affan, Sayyiduna Ali bin Abi Talib karamallahu wajhah. Terpesona dengan seorang yang biasa penampilannya. Tidak ada tampak yang hebat daripada penampilan orang tersebut. Maka bertanya, ya Rasul, tidakkah engkau salah? Engkau mengatakan beliau ini ahli syurga. Kata Rasul, tidak. Maka setelah selesai daripada perkumpulan itu, ada sahabat yang ingin tahu apa amalan yang beliau kerjakan sampai level syurga ada sama dia. Maka sahabat tadi datang ke rumahnya. Ingin apa? Ingin melihat amalan seseorang. Sampai di rumah berbulan-bulan, berhari-hari, berjam-jam bersama para sahabat yang dijamin Rasul dengan syurga Allah. Namun tidak ada yang hebat dengan amalan. Dia membaca Al-Quran, tetapi tidak sampai capek mulutnya membaca Al-Quran. Kapan ingin hatinya berhenti dia. Beliau melakukan salat sunnah tapi tidak sampai bengkak kaki. Beliau melaksanakan amal-amal ibadah puasa sunnah tapi tidak seperti sahabat banyak yang melakukan sampai berbulan-bulan. Maka setelah keluar daripada rumah sahabat yang dijamin oleh Nabi dengan syurga Allah, bertanya sahabat tadi, ya Rasul, tidakkah engkau salah? Daripada amalan yang beliau lakukan, lebih banyak amalan kami. Kami ketika telah masuk waktu Isya, setelah selesai melakukan salat berjamaah,
kami sujud menadahkan tanda khudu syukur kami kepada Allah sampai datangnya subuh. Abu Hurairah berzikir sampai beribu-ribu gumpalan zikir. Tidakkah engkau salah ya Rasul? Tidak, kata Rasul. Maka sahabat yang kedua datang kepada orang bertanya, apa amalanmu? Amalanku tidak banyak, amalanku tidak istimewa, sedekahku sedikit, salat sunatku sedikit, puasa sunnahku sedikit, semuanya serba sedikit. Lantas apa yang menyebabkan engkau dijamin oleh Rasul dengan surga yang begitu amat indah? Kata orang tersebut, dua yang aku amalkan. Inilah sebagai kado kita, bisa kita terapkan dalam kehidupan sendi-sendi kita bersosial. Yang pertama, engkau dengar baik-baik wahai sahabat, aku tidak pernah ada niat untuk hasad kepada orang. Yang kedua, aku tidak pernah ada niat sedikit pun untuk dengki, iri kepada orang. Dua amalan inilah menyebabkan sahabat yang sedikit amalnya dijamin oleh Allah dengan surga. Apa maknanya? Hati kita tidak boleh dengki, hati kita tidak boleh hasad, hati kita tidak boleh ingin menzalimi. Mulut kita terjaga dengan tata krama yang sopan, yang terarah ketika kita marah. Hadirin, inilah daripada khutbah yang singkat. Kesimpulannya ialah mulut kita itu dititipkan oleh Allah malaikat yang selalu mencatat. Apabila keluar dengan baik, maka baik yang dicatat oleh malaikat. Tapi apabila mulut itu selalu melaknat, maka laknat itulah menjerumuskan kita ke dalam lembah daripada lembah api nerakanya Allah. Dan kesimpulan yang berikutnya ialah, mari kita jaga hati kita, mari kita jaga mulut kita untuk lebih perhatian kepada hati manusia, terkhusus kepada orang-orang yang beriman kepada Allah. Karena doanya orang yang mukmin itu diijabah oleh Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim innallaha ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqih wa amtinanih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa ashabihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du, faya ayuhan nas ittaqullah fima amar wantahu amma naha wa'lamu anna allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi bi qudsihi. Wa qala Allah ta'ala, inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala anbiya'ika wa rusulika wa malaikatil muqarrabin. Allahumma warda 'anil khulafa'ir rasyidin sayyidina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyatus sahabati ajma'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat walil muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin, Allahumma dafa'anna al bala wal waba wal zalazil wal mihan wa su'al fitan ma zahara minha wa ma batan. Rabbana
atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar. Aqimis shalah.